Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Nilip Development Block pen kahelo kilometers 3 those Akhoiputa Phonglangpi alangroi adung along chek kenam abangphu atum rat atum aphan arni keso ahut ke chek agari lapen chek kethap longji aphan mate gari kevan longji aphan avarsai nangpipon tha pusi kachiningri padopon. Lasonsi sorkar avoreng avarsai kedo aphai kijum ajoine methang methang ahem along kecho kijun osomar lo kepacharli pen kechenglok kereng avarsai kechoklem nangkoklo. Anuttin ta Chokihola Nilip Block asai hem pen ha inglong ahavar Borpung Tarapung kacheleng atovar pining pen selam pibonlo. Chek kenam kejor asai keklem abangphu atum Akhoiputa Phonglangpi alangroi abire adung alongsi kedamtang penang an dang throk lapen dang 12 agari pen kechenglok chek kejor damji aphan chek kethap asap kejor muchot pulote Akhoiputa Phonglangpi alangroi abare adung along anvetlo. Lasi daksi chek kethap a-center adim dolo. Seta penang an arat atum arve kejang ahut chek agari kevang pen tovar kepanglit inghan langbung do-o titik pen rat atum kacheleng kesung ahut pen dokoklo pusi lamthe chethan pon rinti. Rat atum ta arve kejang ahut ke chek kethap agari kethe ke vanvedetsi keme. Mo arni keso ahut mate krengdang krengphun ahut le ako puthot klemthu asonte mesenpo pusi rat atum chek kenam abangphu atum aphan lamthe palelo. ৰাস্তাটো বনাই দিছে, আমাৰ কাৰণে ভাল হৈছে। হ'লেও বনাই দিছে, এনেকুৱা বৰষুণ সময়তেতো অলপ সিহঁতি চাই দিব লাগে, গ্ৰেভেল চেভেলটো পেলাই দিলে ন, কষ্ট নহয় আৰু। কেলে মানে ইয়াতে পেডেষ্ট্ৰিয়ান বেমাৰ চেমাৰ হ'লে ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যায়, এইটো বহুত কষ্ট পায়। এনেই একদম পূৰা ইউনিফৰ্ম চিউনিফৰ্ম হ'লেও বোকা হৈ যায় আৰু। তো কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কাৰণেও আমিও দুখেও দিব নোৱাৰে, কাৰণ সিহঁতেও আমাৰ কাৰণে ৰাস্তা বনাই দিছে, বনাইছে। হ'লেও অলপতো চাই দিব লাগে, গ্ৰেভেল চেভেল পেলাই দিলে মানে কিবা নহয় আৰু, ভালে হ'ব। কিন্তু গ্ৰেভেল চেভেল নেপেলাই, এনেকা বনাই বনাই এৰি দিছে আৰু তেনেকা। কিবা কি ক'ম আৰু। নাম ক'ব নেকি, ছাৰ? হা, ছাৰ? নাম? আপোনাৰ নাম? অ, জি এছ ৰেংমা। ৰেংমা মানুহ হয়। গাঁৱৰ নাম? জংফা গাঁৱৰ মানুহ হয়। জংফা ন? হয়, হয়। অ। Non puthot Paipai chiklo niphai 15 arni Akhoiputa Phonglangpi alangroi adung along chek kenam abangphu atum ahin pen lamvoi kipi ke Akhoiputa Phonglangpi abare arlong along ke chek kaipho aphan le pon seta penang an kesung kepho chetong nang mate kadokave arat atum ta chini. Ladak ke kaphereri adimlo. Lasi arve kejang ahut ke chek kethap agari vanvelo seta arni keso arnisi lapen nini bak arni keso ahut pulote nelitum aphan chek kethap agari kevang longji aphan avarsai nangpipon tha pusi pherangke athengno chethan pon rinti. Nelitum Akhoiputa along chek kachonam amayon atum an aphan laso dak la August achiklo tarik 20 an abang ke nelitum aphan dak Chokihola thana mate OC ahin pen pachinilo kene, tovar alamlo, tovar asabo kasiksak mate la cheng pen ajok, kangni kangther pen ajok, tovar gari motor kachelat abang kasiksak do pulo. Pusi nelitum aphan pachinilo seta nelitum labangso angbong along nelitum seta akaprek asai angdeng ke keklem pon atovar kaprek ahin ke atovar ke bidolo pusi nelitum ta ladak la Akhoiputa pu adim alongsi chek ke chotha bomlo. Lapusi nelitum labangso tovar kabonai atum angbong along seta itum thangta alangtum aphan kepasiksak ave. Athe becheng ahut abang ke kedamtang along ke kelanglo tema seta non labangso adak along abang ke nelitum ta nangpathap long tha. Nelitum lo athe ke non la arni keso apor ahut abang ke nelitum aphan, nelitum dak chothap long asonte. Lason athe becheng ahut abang ke kelanglo dak Chokihola OC pen ta pachinilo. Tarik 20 an ke nelitum aphan thap pon tha pu pen nelitum ta arju se tarik 6 angbong pen ke nelitum Abel Langkro Dingpi pu along picnic spot along si hadak si gari thap ponlo seta nelitum akasiksak abang ke la itum dak Chokihola angkang along ke chinilo kadokave ta Akhoiputa abare along ke kasiksak thekthe. Lapusi atan ahut abang ke nelitum chetheklonglo. Kedamtang arni sitame phan pisunlo, labour atum pen pisunlo sitame akanohok abang phan kimu pen ajok lang kepon aphan kanohok abang nelitum along do. Apotsi nelitum ta ladak akhuruta alongsi kachinam nangtum ta ahormu abang kevan ta duklung apotsi nelitum ta anam 35 pensi nam ponlo sitame akanohok abang dokok apotsi nelitum ta akasiksak abangke lalo lapusi, ladak Chokihola area mate ladak, lapu block 2 lapu-an kevang arut along pen tovar along kathing angbong pen arni suklang ahut abangke nelitum aphan ta pithap long asonte pusi nelitum choningri dunlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.